Hotell Veronia restoranis toimus eelmisel nädalal kohtumine Eesti suursaadikuga Minskis, proua Merike Kokaeviga, kes tuli ettevõtjatele rääkima sealsest majandusest ja ettevõtlusest. Suursaadik tegi lühikokkuvõtte Valgevene poliitilisest olukorrast ja majandusest ja tutvustas majandussektoreid, mis võiksid huvi pakkuda Eesti ettevõtjatele. Samuti rääkis ta kohalikust suhtlemis, asjaajamis ja ärikultuurist ning võimalikust bürokraatiast. Tähtsaim teema oli saatkonna võimalused toetada äritegemist Valgevenes. Eesmärk on tekitada koostusidemeid Eesti ja Valgevene ettevõtete vahel. Idee tekis mingis analüüsi tulemusena, et kui me vaatame, et millised riigid ja kus asuvad on Eesti ja Valgevene, siis oleks loogiline, et nende riikide vahel oleks tiheda majanduskoostöö. Ja selleks, et seda saavutada, tundub, et hetk on praegu soodne, et valmis oleks selleks on nii Eesti ja Euroopa Liidu poolt ühelt poolt, kui ka Valgevene poolt teiselt poolt. Ja kaubanduskoda on püüdnud siin sellist aktiivset rolli võtta. Eesti kaubandustööstuskoda korraldas eelmise aasta veebruaris ligikaudu 10 Eesti ettevõttega kontaktreisi Valgevenesse, kus kohtuti ligi 60 ettevõttega Valgevenest, kes kõik olid huvitatud erinevat laadi koostööst. Sellest lähtuvalt jätkab kaubandus- ja tööstuskoda sellel suunal ning järgmise aasta veebruaris on taas plaanitud Eesti äridelegatsiooni kohtumine Minskis. Partneriks saab olema Valgevene kaubandustööstuskoda, kes hakkab korraldama kohtumisi Valgevene ettevõtetega.